Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat impatulod ti pagayam nga intay ilingad itinagan a Jade at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada May Pablo kan Jan Pablo iti Taiwan. Advance happy birthday to my only daughter Julian Prestosa Bartolome of Isabela State University, Kawayan Campus from Juliet Bartolome. Makablaawan dagiti workers of Chongsan Baguio kan La Trinidad Benguet, lalo nila Kayko from Kerubin Shuk. Shout out kada Jean Love JGB iti Kuwait, Chelaija Abad iti Malaysia, kan Jezreel Gasmin iti UAE. Anak ko Adamisi kan Gian Saladino, amin at taga Ilagan City Isabela, nang Runati family Saladino kan Tabunan family, kakabsat kan Katuganga, kasamot nila Kayko June Saladino from Maylin Tabonan. All my friends here in Hong Kong kan kabsat ko ijay UAE ni Rochelle Kainglet kan amin akapamilyak dita Santiago City Isabela kastamo ti Corpus kan Kasuga family from Rowelyn Corpus. Happy birthday iti anak ko ani Sherry Ann Punsalan from Cathy Malana iti Hong Kong. Dagiti anak ko nga aday Spain from Leonor Bautista iti Benalunan. Mendoza kan Alubba family iti San Andres Santiago City kan Manuel family iti Banawag Santiago City from Judith Aloba iti Singapore. Shout out kada Waylans Wakdisan, Eric De La Cruz from Maribeth Palingayan. Pangamaek ani Jody Pajarillo kan Auntie Christy Pajarillo. Kastamo ti kabsat ko ani Carlos Bulusan Jr. kan Mrs. na ani Vanji from Nap Bulosan. Makablaawan dagiti Telecom Electrician Group isuda Angelo Tambo, Alex Busel, Perves, Nausad, Chacha, Salamudin kan Engineer Henry Valdez from Ronel Fernandez iti Jubail, Saudi Arabia. Friends ko dito'y Bigo Group ni Shane ti Taiwan, Baby dita Singapore, ni Norma, Ira Kabib, Nahid, kan Rocky dita Saudi Arabia from Francine Dayagon. Anak ko ada Miles kan Maris kan lakay ko ani Nomelito Concordia dagiti dadakkel ko from Maricel Concordia. Makablaawan ni lakay ko ani Efren Bawa kan anak ko ani JR kan Lourdes Bawa ti San Bonifacio Burgos Isabela from Maria Dolores Bawa. Shout out kan ni manong ko Natural Agaluus kan ti asawa na ani Elma kan ni Inning from Arnelson Agaluus. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Jade. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jade. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi. Katsyak tinamnamaan dananang a makatulong kadakwada. Adano biyak manang iso ni Angel, agnanaed iti kabangibang nga ili. Kas kanyak, nakurapay laeng met ti biagda. Kat gapo ta iso ti inauna, isumet nga rod tinamnamaan da a makatulong, tapno maiyaon iti rigat ti pamilyada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawan kami paylaeng iti 18, Manang Emmy. Apay ni may taditi balayo, katawan mat gayam dananang kantatang mo. Talagang awan da. Napanday tayong tikabsat ni tatang. Sinarong kaaranda ta, kagap-gapo na ito ospital. Kasta ka di? Itulod na karo din. Kababain, amano masangputandak dito eh. Rabiin ton no makasangput da. Di mo kadi kayat, ta solo tati balay. Makapag-inistorya tayo tinapao. Amano siyak mo ti marabyan. Sigurado nga tanak ni tatang. Saan? Itulod kan to inton mo damdama.
Apay, di na kadi kahit ang makadwa? Apay katasaanan. Siyempre, kayat ko mga no. Angel, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Jade. Kaya't kung ay parik na no kasano ti panagayat ko kan ka. Jade, mga no mailawan ta. Anya ko ma, ay ayatan naksaan ka di. No kasta nga rod. Kaya't ko apanak nagkamat. Jade. Apya dito'y pati kaya't mapagkitaan ta. Mabalin matamapan ka pa siya rin balayo Nasaysaya at dito yan. Tapno makapagsarita taan na imbag. Ni, kasla seryoso ka lao na Anya ka dito ibagamay Jade, talaga ka di nga ayayatan nak. Anya ka di asaludsod day ta. Siyempre, ay ayatan ka Apay, agbayag ta no saan kang ay ayatan? Nukas ta nga rod. Agkasartan. Anya? Ni, Angel, ubing tapay unay tapnog pamilya. Kan may sa, agpaadataan namang di pamilyata, tapno mayawon day tirigat. Apay kada kastamutan ti ibagbagam. Kaya't ko lang ti agsigurado. Nupod-numot lang ay ayatan nak. Anya? Saan ka di pa lang umdas dagiti ipakpakitakin ka? Ay ayatan ka unay-unay, Angel. Aguray ka man? Kaslad na kayat mo nga ibaga kanyak. Jade. Anya dayta? Ibaga mo na. Masikugak sa, Jade. Anya? Sigurado ka? Amangan mo't nung nadelay ka laang. Diyak masigurado. Italaadyak nagbinulan. Isa umadanaganak. Agkalay satan, Jade. Angel, sana kaskari na ti ibagbagam. Sigurado nun tapay. Satan taog panunot no anya ta aramiden ta. Anyang aramidan? Amangan no. Saan, Angel? Anyaman ti mapasamak. Itakdar ko ti dayaw mo. Anong bay masyak ta agaramid iti pamuspusan? Jade. Di ka pa agpadpadlaw. No, talaga masikog ka. Siyak ti mangibaga kadakwada. Sigurado ka kadi. Amok akagura data dagiti dadakkel ta. Numaamuan dati kinapudno. Di ka madanagan ko nakmet. Bayam asyak ti agaramid iti pamuspusan. Sa ngayawan ti klasim ita anak ko. Tulungan nakman ijay talon tapno malpasin tar aramidag ijay. Tatang, Kumusta mo ti panagadal mo nga, Jade? Igaid mo ti agadal, Amo mo't ni karkarigatan mi kaninanang mo ti amin tapno mapagturpos da kalaan. Tapno matulungam tumot dagiti kakabsat mo. Di ka agdanag tatang, aramidak day ta. Kasano nga ta? Nukilata ng asawa kita tatang. Ay, di ka mangrabrabak iti kasta anak ka. Amam noan niya ti daw-dawatakan ka. Iso ano mapasamak ti kasta, pumanaw kalaangan di ti balay. Seryoso kayo tatang? Pagtalawon dak di ti balay? Una, tadi mo tinungpal ti karem. Iso adi mo padpadasan anak ka. Tatalaga pagtalawon ka di ti balay. Jade, talaga masikugak kon. No kasta, masapula panunutan ta no niya tinasayat na aramiden ta. Masapul nga ipakamutan ka dagiti dadakkel tati kasasaad ko. Saan, Angel? Saan na mabalin? Amo ka saan dan to amaawat tinapasamak. Nang runak at jagundaway nga imparipirip ko kun ni tatang. Akasano ngayon nung makiasawa kitan. Tisungbat na. Pagtalawon na kanulangan na balay. Kasano nga Roden? Baya masyakdag panunot iti pamuspusan. Di ka agdanag, Angel. Ay ayatan ka. Kat di kan to baybean nga oran niya pa iti mapaspasamak. Mabutbutengak, Jade. Di tantumot ngamin nagtanang. Nagpailuyos tamot ngamin iti marikrik nata. Da ito'y itantibungan na. Ada ditahan. Alangan mo tabaybean ka. Ora agpadat ang ubing pay.
Aramidin tanan niya ti rumbeng ama aramid. Nagbunga ti panakailawan mi manang Emmy. Agbalin kamin anaganak, uray ubing kami pailaeng. Nagrigat ti sitwasyon mi, gaputaawan pailaeng kabailan mi amang bukal iti pamilya. Saket agpada kami ken ni Angel, ada kami tinamnamaan dagiti dadakkel mi amang yaon kadakwada iti rigat. Sapay adaday dinasao kanyak ni tatang, ano mga sawa ak adagos, nasaysaya at lakanon nga agtalawakon iti balay mi. Total, awan matlaengen ti maitulong ko kadakwada. Naglabas ti sumagmamanong aldaw, gapu iti buteng ko, ken amok asaan da maawat tinapasamak kada kami ken ni Angel, nagdesisyonak nga ruden para kada kami. Anya ti kunam, Jade? Agtaray talangan, Angel. Anya, sigurado ka kadi iti daytang aramiden ta? Wan, Angel. Awanin ti sabali pa pamuspusan. Diyak kay tamay dayo ka kanyak. Sa dino ti papananta? Inawagak na igit ko Aselia. Impalawag ko kun kuha ti sasaadan ta. Ada ka na amuna iti lugar da ngagkasapulan iti driver. Imbaga ka ijayak langan ngagtrabaho. Kat impakpakaasik kan kuha na. Ano mabalin? Makipag naitapay langan di balay da. Kasano akon ngay? Pagsaritaan tayong tulangan no nakagtuntan di lugar. Di importante ita. Makapanawtan dito eh. Sige, no dayta ti pangadeng mo, sika ti masurot. Orayin kayo doon rabi iti terminal ti bus. Aganat ka ha, tapno di da ka masukalan. Orahayin kayo doon rabi Angel. Naimbangal daw yung auntie, ada kamin. Aywan, isugayam ni Angel, ti kaya nayat ko. Naimbagngal daw yung auntie. Agmano ak? Kasyan na ka ti Diyos. Anyan da ito ang napasamak kada kayo. Apay ngamin adi kay nagananad. Pasensya kayo lang kuman, auntie. Ta dito tinagkamangan mi. Awan nga minanta mo kapangipanak ka na Angel. Kat, anya nga iti plano yu ita. Sumrul ka kiti bagbagayong agkasapulan iti driver, auntie. Masapol nga agurnong kami para iti panagpas nga ito na Angel. Anya laengen nga iti mako na dagiti naganak yun no maamuan dati inaramid Joe. Ay na, naguubingan kayo pa'y laeng. Saan kayo nga agbabawi iti naramid Joe? Auntie, Saan to apulos, auntie? Ay tagunay ni Angel. Takdaran mi no anyaman da ito'y anaaramid mi. Nasaya at mutkit ni dayta kapanunutan nyo ah. Sige, tulungan ka iti bagbagak at trabaho, Jade. Amok unay ni Senyora Gracia. Iso nga amok maala ka adagos akas driver na. Agyaman na kanti. Inton bigat, kadwaan kanto iti balay ni Senyora Gracia. Jade, mabutbutengak. Amang ano birbirukan datandag iti naganak ta. Sigurado day ta, Angel. Ngam amok, numaamuan ni tatang ang nakasikugak. Pulos sa saan da ko na birokan. Isungor nga inununa ako ni tatang, ta sigurado pagtalawon nak. Jade, Maamuan daman tinapasamak ka data. At least, amuda at tinakdaran ta tinaaramid ta. Ti panunutan da ita, kano kasano may sakad ta ti panagbiag ta, nangarunak at masikugkan. agyaman nakta dinak binaybayan, Jade. Aramidak ti amin, tapno mataktarak amin nga inkarit kan ka Angel. Narigat ti mang rugi. Ngam, amok amalasatan tamot lang ti amin. Anusan ta, nanyaman dagiti dumtang panubok ka data. Aganos ta, Angel. Agyaman na kititulong yo, Auntie Celia. Awan anyaman na barok. Tinapatag adan panggadam. Adan pangalaan nyo iti pagbiagyo. Ananusan da kami pa'y lakumamaki pag na dito'y balayo, Auntie. Sana bale, ta ada ni Angel at tumulong ka na kayo dito'y balay. Total, mabayag tupay mo, saan taog pas ngay. Tulungan kayo aginggat kabailak barok.
Basta saya atom ti trabahom ka ni senyora. Kaano laang apim mo sa iti asawa na, iso at talaga akasapulan na ti driver. Ado ngamin ti negosyo na anaskan nga asikasun na. Talaga amarigatan, itataawanan ti asawa na. No kasta, balo gayam ni senyora, anti? Wan, iso nga anusam ti trabahom. Naparabor damot ket di, kan nasaya at da, iso asaan ka nga agdanag. Tinapatig, anti, adan trabaho ko. Talagang aramidag ti amin. Tapno maipayak iti naranyag ang masakbayan ti buklin mi a pamilya ka ni Angel. Aramidag ti amin. Tapno maipaay ko mo ti amin na kayat ni Angel. Talaga nga ay ayatom ni Angel anya, Jade. Nag-asat ni Angel, tauray ubing kayo pay laeng. Ar-aramidam ti amin, tapno matakdaram ti naaramid jo ka ni Angel. Gapu itinalaos a panagayat ko ka ni Angel, manang Emmy. Nakasagana akmat nga rod ang mga ramid iti amin, tapno agbalin a komportable ti kasasaad na iti sidong ko. Sinaysayaat ko nga rod ti panagpaay ko a driver iti amamo ti ikit ko, iti nagkamangan mi a lugar. Iti panagpaay ko ken ni Senyora Gracia, nadlaw ko ti kanayon a kinaliday na. Ket amuklatan, agapuday ta iti kaawanan ti asawa na. Kas driver namanang, da kami nga rod ka ni Senyora Gracia ti kanayon nga agkuyog. Ket gaputa makunak a nagagetak met, nagbalin a naparabor kanyak ni Senyora Gracia. Angel, adda akon. Oh, apay ang nagaduman ng tiimot mo. Anyaman dagitan. Idi kalman, nagaduman nga inyawid mon amakmakan. Siyempre, diyak kaya tamaikon ka diti balay. Iso kayat kung ado ta abas tumamakmakan. Tapno no mabisin ka, ada madadaan na ka nam. Narigat mo't akaanak-akaan. Ang mga ano dumakkelmot nga hustot ni baby iti tiyan ko. Okay lang na ita. Adayo pa mo ti kabulanam. Kantap no napigsa ti bagim. Kan nasalunat ni baby ito unod ti tiyan mo. Agyaman ak, Jade. Talaga asa anak ang nagkamali asimurot kan ka. May saka a responsable nga ama. Kaya't ko apanagnakan ka. Akabailan kayo abiyagan ka ni baby. Kan saan ka nga agbabawi asyak ti pinilim nga ayaten. Wan angam sobra-sobra mo tantiyaw awid mo. Basit lang mo ti sweldom. Ngam kanayon nga ado ti imot mo nagaw-awid ka. Ik-ikan na kami ni senyora iti kwartak no kasi nga adayo ti papanan mi. Kasla extra allowance ko kanon kan kuana. Say-saya atam nga ro ti trabahom Tapno saan akababain iti amom, Jade. Wen, Angel, di ka madanagan. Ay, un gayam. Inton bigat. Ang mga no medyo maladaw ka agawid Tamapan kami kano yung probinsyang ayan ti may sa negosyo ni senyora. Sige, basta aganad ka iti panagmanehom, Jade. Parbangonan itay sumangpot ka. Napuypuyat ka, Jade. Ay, wen nga rod. Mariknak pa lang ti banog ko iti panagbiyahe mi iti kalman. Saan ka kadi asumrek ita? Inton bigat ton. Awan lakad ni senyora ita. Isa nagpakadak pa lang, adyak sumrek ita. Nasayaat mo't nga rod, tapno makaina na ka mo't. Ay, un gayam. Ada sorpresa ken ka. Awan ka diti malagip mo ita apetsa? Amok ngam kunak no nalipata mon, gapo iti pan nakakumiko mo iti trabahom. Mabalin mataya amalipatak. Kastoy apetsa, edi inaklon mo ti panagayat ko ken ka. Tumalikod ka. Ha? Taapay? Basta. Sige na. Sige. Para ken ka daytoy. Tanda tinalaw sa panagayat ko kun ka. Isuot ko na. Ha? Nagpintas mo tan akwintas na ito Nangalaam nga iting gatang mo.
Amang ano naubos mo ti sweldom. Saan? Basta siya kung ti makamu dita. Tinapatag, magustuhan ti sagot ko kun ka. Kayat ko launay, Jade. Agyamanak. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mo't Angel. Unay-unay. Saan ka mo't lamaikikan dito'y balay, Angel? Saan ka mo't amabalin nga isurot iti tiyenda na paglaklakwak gapo iti kasasaad mo? Kayat ko kumamot agtrabaho, auntie. Nga masikugak mo't ngamin. Kayat ko kumamot at tulungan ni Jade. Kumusta mo't nga iti trabaho ni Jade? Nasayaat ka no, mat auntie. Kanayon la maladaw no daduma. Kas makita yung mat. Nang runa nagbiyahe da ka no iti amo na. Kasta. Awan ka diti, madmadlaw mo kankwana. Awan mo't auntie. No daduma. Mas daawak laeng. Takanayon nga ado tiyaw awid na nagduduma diti balay. Kan idi na minsan, sinagutan nak iti kwintas. Damdamagak nga rod no sa dino tinangalaan na iting gatang na. Kung ano mo tapasaray ikan kanu ti amo na iti allowance, no kas di nga agbiyahe da adwa. Diyak kumakayat nga ibagakan ka da ito'y Angel, nga masapol apaliiwom ni Jade. Adda na kaibaga kanyak, nga addan sa kano relasyon da Jade kanti amo na. Anya? Saan nga agpaiso day ta, auntie? Saan ang maaramid kanyak ni Jade ti kasta? Isong arod apaliiwom. Di ka kadimas daaw, no pangalalaan na kadagiti it-itad na kan ka. Auntie? Amangan nuga po iti ayat na maipaay ti amin apakaragsakam. Amangan no sabalin tinasumok ni Jade. Amangan no tinutupan nan ti amo na tapno agkakwartalaeng. Kasaritak to intun sumangpet, auntie. Dasaysaya at pa'y balasang ko. Bayat ana sa apapay, kan saan pa'y unay ana ilibsong iti gayong-gayong. Apay akas na tilang Angel. Ada ka din nasakit ka? Apay akas lang makasangsangit ka. Jade, talaga ka di nga ay-ayatan nak. Ha? Kurang ka di pa'y dagitar aramidak. Kanipapaay ko kan ka. Tapno mapaniknikak ti panagayat ko, Angel. Agpudno ka kanyak. Diyak kayat nga aglibak ka, Jade. Anya di kahit mo asawan, Angel. Ada ka di relasyon nyo iti amom. Anya? Anya ka din day nga ibagbagam, Angel. Di ko nam siguro. Saan ko ama-amuan ti amin? Ngawan ti makaibaga kanya kiter aramida nyo iti amom abiyuda. Angel, pakawanin nak. Ano kasta? Budno nga da relasyon nyo iti amom. Awan ti relasyon mo, Angel. Manugot akiti kayat na. Paragsakit tunggal ka sa pulan nak. Katukat ti kwarta nga ititad na kanyak. Anya? Kaya't kung amin na maipa iti amin na kasapulam. Kaya't ko maitad ti amin na pagragsakam. Tapno saan ka ngagbabawi asimurot kanya ka, Angel. Iso nga manugot akiti pagayatan ni Senyora. Nga mapay. Sa anak mo't ngagkit-kit daw iti nalablabas nga miti ka ba alam? Kontento ako no niya ti may papaay mo kanyak. Kanitag balinto nga anak ta. Angel. Sana masapul nga isaldam ti kararwam. May paay mo lang amin ako na mapakaragsakak. Kontento ako no niya ti adakadata, Jade. Amo ka mangrugrug ita pa'y laang. Isa maawatak na niya ti adda ka sa saad ta ita. Diyak ka sa pangalan dagiti material abanag. Pakawanin na ko, ma Angel. Naaramid ko lang ti kasjay kaputa. Tadyak kaya ta panawan nak. No bilang tagrigat kanto iti denak.
Ay, ayatan ka, Jade. Makitkitak mo't no kasano ti panagpursigim. Tapno may panaknag mula ang kanyak. Akaba alamatakdaran tinagpalin a desisyon ta. Nagkalti ka si ti Diyos, Jade. Amo ka din na tanto baybayan. Pakawanin na kay Angel. Saan na maulit? Tapno mamati ka kanyak. Agi ka takon iti trabaho. Agsubli talangan iti lugar tayo. Agkid daw tayo iti pamakawan kadag iti naganak ta. Pumanaw tan iti da ito a lugar. Tapno saan ako na maawi sa nakarkarong agbasol kun ka. Panawan taan da ito a lugar. Nagawid kami nga rod ka ni Angel iti lugar mi, kat nagkid daw kami iti pamakawan kadag iti dadakkel mi manang Emmy. Babaan iti kaasi kan panarabay ti Diyos, napakawanda kami. Nagsapulak mat iti trabahok manang, kat sinaysayaat ko ti trabahok, tapno adda pangalaan mi iti pagbiag mi. Ita umadanin ti panagpas ngay ni Angel, kat maragragsakan mo't dagiti naganak mi, amang ururay iti idadateng ti umuna nga apo ko da. Plano mi apagidananan ti bunyag ti anak mi, ken ti panagkalay sa amin ton ken ni Angel. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Jade. Pagayam ko a Jade, makapainlove man ti pakasaritaan nyo ken ni Angel. Uray ubing kayo asimrek iti kasta a sitwasyon ti biag, pinanaknakan nyo akabailan nyo nga isakad ti amin. Pinanaknakam asaan a maibase iti edad ti panangsango iti responsibilidad. Kat nagasat kamot pagayam ko, takas ka ni Angel ti agbalinto nga ina ti anak mo, kan makatakunaynay mo iti tungpalbiag mo. Kanayon nyo adawatan ti tulong tinamarswa, tapno tarabayan na kayo, iti panang bukelyo, iti pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Edmond at Tagalaunyon. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Cristel Telan iti Jordan. All to good addicts here in Hong Kong from Lovely Rose. Happy birthday kaniba Des Baawa di Macau from your body here in Hong Kong. Happy birthday kanikabsat ko Marlene Padilla from Virgie Padilla iti Italy. Paparante kan Mama Merly from Bims Bimbo iti Bangkok. Makablaawan pa ni Mamang Letlet kan Bernas Aison family di Tatokok, Palamis, Alaminos, Pangasinan from Yumi Channel. Ni Manong ko Tomas deneng kan Ipag Gina kan ti ayatan mi unay nga inami anisyon deneng di Talanig, Solano, Cagayan from Marilyn Tikag ti Singapore.
Goldwyn Guaves, Laika Aaron, Kathy Cantatang Samuel, Inang Connie Limos from Zenel Limos Guaves. Kadagiti ipag ko ani Hilda Limbawan Palatao, kan Eileen Sanchez Palatao, iti Saudi kan Kuwait, from Pretty Mary Palatao. Shout out kani Abi Doliente iti Kuwait. Madeline Cariaga Tabuyo, Dalen Chadeline, Charlene kan Joshua Lopez, kan happy birthday Francisco Lopez. Makablaawan pa iti Timbresa family from Ariel Timbresa. Bare family ng runa ni Marilyn Bare from Mary Ann Bare. Anak ko ada Jake, Mark, and Princess from Bell, Agamata. Naragsa ka pa nagdengeg ka ni Mamak Donna Pascua Nivera from Junilin Nivera. Happy birthday Shane ti Taiwan, kasama ti Bigo Group Badrang, baby ko dita Singapore, Norm, Ira, Joan, Kabiv, Compliment, Rocky dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin nga agdengdengeg from Rowelyn Corpus. Dagiti padak a driver dito'y RC Company, especially da Pedro Claramo alias Bonton, kan dagito'y pahinantek, isu da Dindo La Cuesta, Tinong Lopez, Erning La Cuesta. It's me, WPA. Shout out pa iti Prestosa Sabado kan Garcia family from Juliet Bartolome iti Qatar. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edmond. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edmond. Naisumak nga agdengag iti drama manang, nang runa no addaak ijay talon nga agububra. May saak kadagiti nalaos a nagladingit, idisaanan amang nga gandagiti drama aparpartuaton ti Salang Productions iti radyo. Ngam napunas day ta aladingit, idinasarakak to YouTube channel yo. Kastamatan dagiti kakadwayo, nang runa ket pagaayat ko a drama ti ipatpatangatang yo. No nagbainak idi anang ipatulod iti padas ko, idi mangmangagan paylaang daytoy a drama iti radyo, diya ko nagduado anang ipatulod iti pakasarita ak ita. Barang mapili ang maidrama, kantap no makaibati iti adal, kadagiti naayat adumdungag iti daytoy a programa. Kaya't kumati agabroad ko mamanang, ngam nadidigraak, tajay damo ang nagaplayak kat peke gayam. Iso adjakon inulit pa'y tinagaplay. Adano biyak manang, nagamamu kami laang babaan iti internet. Agtrab-trabaho ijay Macau ni Girlie. Rugyak nga ron ti agsalaysay, ididandanin agawid, tapno agbakasyon ni Girlie. Kunak man no agbakasyonan day ta ibagbagam anobiam Edmond. Una nang, umadanin ti panagbakasyon na. Kamaw dyanan na, agkita kami mitlayangan iti personal. Diyak man amo kada kayo. Tauray saan kayo pa yan nagkita iti personal kat maadaan kayo iti relasyon. Talaga kastaitan nanang. Agkit-kita kami mat nag-video call kami. Ta kasta dalangin ti asidag. Wen ngam kasano ama-am-amom ngay analaeng no ijay laeng ti pagtungtungtungan yaw. Anya ti amom no damot asawa na, wano sina iti asawa. Da kayo kit dimot nanak. Balasang ni Girlie. Ket amuna amin nanti may papan kanyak. Kasta akmat kan kwa na. Anya kumangay tinaskan ama-amwan na kan kakatawa mat. Talaga mo't abaruka kan awan nubiam. Ketuan mat nanang. Ay na, sigurado laang day ta sinarak mo anak ko. Mga no iti kabayag nga awan nubiam kat makasarak kan tukit di iti saan nga umnaw. Di kay kadagdanag nanang. Am-am mo kunay ni Girlie. Anak ko. May banyo. Apaman na sumangpot ni Girlie. Iyam-am mo kadagos kada kayo nanang. Sigurado ang magustuhan nyo ni Girlie. Kumusta nga iti biyahim, Girlie? Ay na,
Nakaragragsakak ta nagkita ta mutlangan iti personal. Uray siyak, naragsakak mo ta nagkita tan iti personal. Nagtaar ka gayam iti personal. Ngam, pudno matla ata amin dagiti imbagbagam kanyak may papan iti kinataom. Awan ti inlimod ko kon ka girly. Pudno amin niya imbagak. Agyaman nakarod no kasta, Edmond. Katapnot at dapay amamati ka na pudnoak. Yamamukan ka ni nanang. Kinapudno na. Inururay na mati idadatang mo. Kasta ka di? Ay, nakababain samot, Edmond. Anya ko mati pagbainam. Nasingpot ti inak. Siguradong agkatunusan kayo. Sapay la ko mga rod ta magustuhan nak ti inam, Edmond. Apay kit din na saan? Oh, anya ngay. Umanugot ka sumurot kanya kay balay? Sige, no day tati kayat mo, Edmond. Nanang, ni girly, kaayan ayat ko. Ay, naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastabat kan kabalasang kaw. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nano mo apagtaengan, May. Kasangsangpot ni girly di na minsan nga aldaw, nanang. Pudno day ta, Nana. Inawis nakmat dito ni Edmond. Tapno mamaam mo kayo. Ay, aginggat ka ano nga iti bakasyon mo balasang kaw. Agsubliak tumutla ang iji Macau, kalpasan ti 2 bulan, Nana. Anay, napaot mo't garod ti bakasyon mo balasang kaw. Saan nga na nakabakasyon di pandemic, nanang? Isa medyo nabayag basit ti bakasyon na. Ay, nasaya at ano kasta. Ay, maala, agsarsarita kayo pa idita, tainak mangisagana iti merienda. Agyamanak, Nana. Anya nga girly, magustuhan ka dimot lang dito lugar mi. Unay-unay, Edmond. Nagpintas dito'y. Mapukaw ti stress. Nagsasaya at pa'y dagiti tattao dito'y. Nangruna ni nanang mo. No kayat mo, bayat nga da ka pa lang dito Pilipinas. Dagbakasyon ka pa dito ayan mi. Iti kasta, agkadwata mo't iti medyo mabayag. Sakbay nga agsubli ka di Macau. Ay, nakababain sa kaninanang mo, Edmond. Ang mga no, adama ko nanan, no, gyanak pa lang dito eh. Di kagdanag, siyak ti makamamang ipalawag ka ni nanang. Basta tinapatag, agkadwata iti medyo napahawt a panawan. Sika ti makaam mo. Naanya ti kunam, iso ti masurot. Pero may aragsak ko idi si mangpot ni girly manipod Macau manang Emmy. Iso dayjay ti damo a panagkita mi iti personal. Inyam amok adagos kanina nang ni girly, tapno maipanagnak ko anapudno akken kuana. Nagustuhan ni girly ti lugar mi, iso nga inyawis ko ti panagbakasyon na, bayat nga dapay laeng dito'y Pilipinas. Imanugot nga rod ni girly, ngam ni nanang ti medyo agdwa-dwa manang Emmy. Anyati ko naman akaw. Agnaod dito ni Garli kabayatan nga dapay laang dito Pilipinas. Wan nanang, tapno makaaliwak sa imat basit. Kabayatan nga dapay lang dito eh. Tanag sublinto ni Macau, puro trabahon tumanan tininto na rin na. Ang anak ko, arig na naglibin kayon ano kasta. Anya laangan nga iti ibaga dagiti naganak na. Di kay kadagdanag nanang. Dahil tantumot lang turong na. Ay ayatok ni girly nanang. Kat iso ti kayad ko makadwa tong palbiag ko. Amok day ta anak ko. Ngam kasla na alas akitaan nga agdandan na kayon ade kay pa'y nagkalaysa. Dumtang to day tananang. Agsubli pa kami ni girly di Macau. Agkasar kami to, inton agforgoodan dito ni girly. Ay, nalangarot. Nataengan kamutan anak ko. Amumot siguro ti aramidem. No anyaman bilang ti mapasamak. Di mo kunaan adi ka pinalagipan.
Agyaman ak nanang, ta pinatgan nyo ti kayat ko. Awan anyaman na, anak ko. Nalaos ti ragsak ko, tada ka ni ti danak, girly. Talagang awanan ti makaagaw pa'y kan kakanyak. Si Kamat, ay ayatan ka. Asino kumamat nga iti mangagaw kanyak manipod kan ka. Ita, kasarlangan ti kurang katata, girly. Agornungak, tapno iti panagsublim dito Pilipinas, agkalay sa tanton. Edmond, Kaya't ka kuman nga ikalay sa, ngam, kunamot niya agsubli ka pa iya Macau. Kan may sa, saan pa nga umdas tornong ko. Jakmot kaya't ada na nang pailang ti mariribukan, may panggap iti gastos iti panagkasar ko. siyempre mo't nakababain pa ikat din kadakwada. Basta taramidin da ita. Sulitan tadag iti kanito pa ano batbati. Sakbay pumanaw ka manen, girly. Nanang, agbakadaak. Mapan kami di lugar da girly. Mailiw ka nun kadag iti kabagyan na. Kasano asaan mailiw, kat nagyan matan dito balay. Ado pa iti panagnaid nandito ngam iti balay da. Nanang, Nay, kita maanak ko. Ang mga nupilitan da kan amang ikalay sa kankwana, takas la naglibin kayo mutan. saan mo't siguro nanang? Amo damot nga agsublipay ni girly di Macau. Sigurado laang anak ko. Kan sigurado ka din ka ni Girlie. Ang mga agbabawi kanto iti udi na. Sigurado akong ka ni girly nanang. Talaga nga isunti kayat ko nga ikalay sa. Kaya't kumutama mo pa'y dagiti daddo makakabagyan ni girly. Kaano nga iti ipapanyo anak ko? Indon ka ni kadwang aldaw nanang. Masapol nga ilipas ko pa'y amin anas ka na matrabaho di talon, sakbay panawak. Adakan ka da ita anak ko. Aganad ka iti papanam. Edmond, ada problema ta. Ha? Ni, anya ti problema, girly? Diya ko nagbinulan. Masigurado ka masikuga kon. No kasta, may saakton niya ama? Ngam kasanon di pa nagsublik iji Macau. Di tan tumot nga minagananad. Basol ko da ito'y. Amok mo't ngagsubliak pa iji abroad. No apay nga imanugot ka nakidanakan ka. Nagayatan ta do tinapasamak, girly. Di kagdalag, takdarak tinapasamak. Ikalay sakan. Ngam ko namat nga awan pa'y urnong mo saan ka di. Basta umanugot ka laki di iti simple lang nga mapasamak akalay sa. Kabagalak mo't siguro. Di. Oh, apay. Ada ka di pa'y parikot? Basta tulungan na ka makisarita ka ni tatang mo, ano mabalin, simple kumalaang ti maangay akalay sa. Edmond, adanas kan amamwam. Oh, anya dayta, girly. Ada anak ko iti kinabalasang, Edmond. Anya? Pakawanan na, no jak impod no daytakan ka. Mabutangak namin nga ang mga no isinanak no maamwam ti kinapudno. Pakawanan nak. Idi inayat ka, girly. Inayat ko amin na may papanggan ka. Isungawan ti rin mga pagdanagam. Maaklon ko ti anak mo. Agpaiso. Agyaman nak Edmond. Agyaman na kunay. Nagsikog nga rod ni girly manang Emmy. Ididamo, di na maaklon ti amin. Gaputa panggap na paykat nga rod ti agsubli ije Macau. Kan agkad-kad pay kumanga agkalay sa kami, gaputa di na impud no kanyak nga addagayam anak na iti kinabalasang. Pagarupan na ngamin ajak maaklon ti amin. Ngam gapo iti nalaos a panagayat ko kankwana, naaklon ko ti amin manang Emmy.
Iso nga imanugot matlaeng iti injayak kan kuana. Tilaeng parikot manang, jak na sa ganaan ti amin. Iso nga impakpakaasit ka ni girly at tulungan nak ang makisarita iti amana, ano mabalin, simple kumalaeng ti maangay akalaysa. Imanugot mat ni girly iti saritaan mi manang, sakbay anagawid iti lugar da. Kinasaritak mo't nga ruden ni nanang ko. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayjay anak ko. Masikogan ni girly. Anya? Nay, kung akman nagsubli pa ija abroad, kasano nga rodan? Ada ditan nanang. Alangan matadyak takdaran tinapasamak. Iso apanggap ng dagkalay sa ni girly. Ay, daytan, jay bagbagakan ka anak ko. Di kay tumot nga min nagtantanang. Anya nga ita, agapura kayon nga agkalaysa. Sapay awan pa'y umdas nga urnong mo anak ko. Alangan mo't nga iyo tangam di pagkasarmaw. Makamo ditan nanang. Kenuan gayam. Ada pa'y may sa abana ganas ka na maamuan nyo. Anya dayta. Ada anak ni girly iti kinabalasang. Anya. Nga maklon ko ti amin nanang. Kaputay ayat unay ni girly. Ay anya kamutan anak ko. Di kalakat nakasapol mo tan itinasaysayaat. Segunda mano mo't gayam day dya babae. Nanang, di kay kumamot agso iti kasta. Isuntot agbalin niya inadagit apo ko yo. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Saan kanto nga ta nga agbabawi iti udi na? Saan nanang? Amo ka sa anak ka nagkamali anang pili ni girly. Ure pe adda anak na iti kinabalasang. Amo ka agbalin ta pagwadan nga ina ni girly. Masiguradok dayta, nanang. Nanang, hintay ko madumanunan ka na curly. Ay kat no iso day tati pangadeng mo anak ko. Adda aklat ta nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. Oh, kasano ngay? Napagsaritaan nyo ka din ka ni Garly simple lang ti maangay akalaysa. Wan nanang, napagnumuan min dayta. Tinapatag ita kat makapagkalay sa kamin. Sakbay madlaw ti tiyan na. Ay nasaya at nga rod no kasta. Ang mga tukit di mo't noon niya ti dawatan ni tatang na. Katawan mo't mabalin tayo anak ko. Wan gayam nanang. Imawag ita ni girly. Imbaga na ka nun, da kayo ka nutiketa makasarita ta amana. Ay sige nga rod anak ko. Mapantayo iti lugar da girly. Tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryo. Tapno makapagsimpa kayo mutan. Wan nanang. Ket namnamaag maawatan na tayo ta amana. Sapay lako mga rod takasta, anak ko. Imay kami kabsat, tapno mapagsasaritaan tayo ti may papan iti kasar, dagito'y anak tayo. Ay, katrumbang lang nga, tanay. Sinikugan mo ta anak mo, ta anak ka. Tata? Kunak no makasubli pa ito anak ko dya abroad. Ngam saanan. Ta kasanaw kat masikog mo gaya man. Tatang, Mayanda kami kanikabsat nga agtong tao. Dumgag kayo lang. napagnumwan ka no dagiti ubing, ano mabalin. Simple laang akalay sa timaangay. Takasano ka, biglaan mo't na iti apagteng kabsat. Saan pa'y mo't nakasagana dagiti ubing. Ti napatag kat makapagkalay sa adakuman, sakbay amadlaw ti tiyan ni Garley. Naglayang dan ka, ita nakapagdesisyon damot gaya man. Tatang, Sana mabalin na simple lang di kalaysada.
Ano na iti kakabagyan mi adumaray? Kayat ko, adag iti katrabahuak di ta barangay, ti mga anak kadakwada iti kasar. Gayam ko ni Apo Mayor. Masapul amay samot ang mga anak kadakwada iti kasar. Iso asaan na rumbang nga asi-asi ti sagana mapasama. Diyak kayat amatukul ti aklaw. Kakaiso na nga itakla nga agpakasar. Masapul adong maray amin nakakabagyan may kan gagayam ko dito barangay. Ha? Tata, saan mi pa yung kami nakabailan ting grande akasar? Isa makisarsarita kami, ano mabalin, simple kumapailaang. Napanunod mo ko matita, sakbasin ni kong gamta na ka. Tatang, pangaasiyo ko ma. Maawatan niyo ko ti kayat may mapasamak. Di nasayaan, agsupli kayong tulangan dito nakasangana kayo. Awan mo't lati pagmamaayan dito atong tungan. Agsupli kayo tulangan. Anya ngay anak ko. Naglastog mo't gayam ti agbalin a katugangam. Nanang, Di katagyaman tadamang itakder iti anak na. Kita na kumamot ati kasasaad ti anak na. Masikugan, kansaan laada ita. At dapay anak na nga agbalin a syuman mo. Di lang pampanunot mo tunday di alaklakayan. No kayat na ti grande akalay sa, di iso ti agastos. Pilitan nakit di aparwaranan ti awan. Ha! Ooray man awan maangay akalay sa. baybayan nyo nanang takasaritak ni girly. Amo ka din namat laayunan ti pagayatan ti amana. Ay, di sabot nga min agpalastog ti kayat na nga aramidan. Di mo bayan, abumsog ti tiyan ti anak na nga awan mangikasarken kwa na. Ay, suron kon. Mala, baybayan nyo nanang. Da kamin kin ni girly ti mang sulbar iti daytoy. Total, da kami mo't ti masiknan. Malpas tumot lang day ti aparikot nanang. Di kay agdanag. Kasano nga taday to yun? Jakmot kaya ti agutang para lang iti kalay sa ta Edmond. Oray siyak mo't Alangan mo't amang rugita a puro utang ti sikiganta. Tapno matungpal lang ti pagayatan ni tatang mo. Pasensya kayon Edmond. Sa bali ngamin at talaga ti ugali ni tatang ko. Sana makaaw-awat. Nakababain pa yan kada kayo. Agbabawi ka ka din, Edmond? Saan to apulos girly? Amo ti Diyos, no kasano ti panagayat ko kun ka. No kasta nga rod, adda na panunot ko a pamuspusan. Katsapay la kuma, tamaawatan tumutlaang ni tatang ti amin, intundumtang ti aldaw. Diyak namin kaya taday ti pangrugyan ti riri ti pamilya tayo. Total, data ti masaknan, iso adatan ti agdesisyon. Sana bali, naipakada tamutan kadakwada no anya ti kayat ta mapasamak. Noon niya ta mo manasayat girly. At daak lang dito ang nakasuporta kan ka. Saan ka abaybayan? Takas iti na ko namon. Data ti masiknan iti daytoy. Iso arumbang nga rod adatamot lang ti masurot. Tadatakot nga rod ti masiknan. Nagdesisyon nga rod ni girly nga agkasar kami laangan iti Huwes manang Emmy kat imma namo ngakmet. Amo ngamin ni girly asaanan a mabaliwan ti pangedeng ti amana. Gapo nga rod ta nahustuan kamin iti edad, nakapagkalaysa kami iti Huwes, ngam saan adimaray ti amana manang. Iso apermi aladingit ni girly iti daydi akanito. Naglabas nga rod ti bulan, nagpasngayan ni girly. Ni nanang tinangisingasing nga ipakita mi iti ama ni girly ti apu ko na, bareng lumok ng ti puso na, kat mapakawan na kami iti inaramid mi. Kasta unay ti panakakla at mi manang, idi ba adagos ti ama ni girly ti anak mi, apaman anakita na daytoy. Daytan ti mangipasimudaag, anapakawan na kamin. Siguro, dumtang to ti aldaw nga agkalaysa kamin tumatlaang iti simbaan, tapno mapatgan mat ti pagayatan ti ama na akalaysa,
nga masapol nga agurnong kamipay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, mamatiak nga ado ti makarelate iti insaraysay mo a pakasaritaam. No apay mat ngamin nga adda dagiti kakasta akita tinaganak. No siyak la amay sa Edmond, umdasan ti panagkalay sayo iti huwes. Tatimat na patag, kat ti mabendisyonan ti panagdenayo kas agasawa. Daytoy nga ibagak kat kapaliiwak laang pagayam ko. Kastamutan kada kayo adumdumngeg. No daduma, nabigbig kat pa'y ti panagdena dagiti saan a nagkalaysa, ngam dagiti nagkasar. Ngam kas nga rudan iti nakunak, kapat ganlat ta no mabendisyonan ti panagdena dagiti agin innayat, sakbay nga agnaedda iti maymay sa abubong. Gaputa dayta ti paglintegan ti Apo a namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyay.